Awle, vawisun hi ni 19 January 2026 a ni a. Hi ni hin Muolhoi a inthawk Khangbor Manipur, Khangbor Manipur-a kan pu Upa HB Hrangkapṭhieng Biate hrietzingna lungmawi hawng dingin kan fe mek a nih. Haflong to Silchar hi kilometer 110 vel a na, Silchar a inthawk Fulertal hi kilometer 36 bawr vel a ni nawk a. Fulertal Meihol kai a inthawk hin an kha sukai chen tuta kan chuongna lawng hin kan fe ding a na. Fulertal Meihol kai a inthawk an kha sukai chen hi darkar 5 veng vawng kan inzin ding a na, lawngpu hril dan chun. Lo hang thlir zing ei ta, thei ang angin video kan hung suklang pei dinga ngai ei tih. Ṭhal tui hlawm lai tak a ni lei hin, duthusam takin lawng hi a hrat thei naw leiin, lawngpu hril dan chun an kha sukai chen hi darkar 5 bawr vel kan hraw ding angin a hril a. Muolhoi a inthawka sungkuo family fe po hi mi 10 kan na. Hi taka kan team leader ang deua kan hmang chu famta Upa HB Hrangkapṭhieng a naunu Pi Rothangmawi a nih. Ama hi lampuihai a hriet lei hin ama hi kan team leader ang taka kan hmang a nih. Hi lai hmuna hin voi khat kan hang chawl a, hun sawt naw ti. Chun Mizoram tienga sung le kuohai khawm an hung thla mek bawk a, a ṭhen chu Khangbor khuoa lo um mek khawm an um zing ta. Sungkuo inhmuna remchang khawm a ni leiin kawng khata ding chun thafan a umin kan phur khawp el a nih. Hieng lai hmun chu li khawm a lien a, nga khawm an la tam chu ni awm tak a nih. Nga man pawl khawmin nga an lo man ve zing a. Awle, tlung takin Savawmphai kai kan hang tlung ta. Tuiruong panga hin an ṭam dam, hmeruo chi hran hran an hang chingin thafan a um hle a nih. An kha sukai kan hang tlung ta. Hi taka inthawkin an kha sua hin an hnu ta deu leiin hi lai hin zan khat hang riek tum kan ta, zinga zingkar Khangbor tieng panin kan suok nawk ding a nih. An kha sukai hin Nute El Nathan-in mi lo welcome a, kan lawm hle a nih. Nute El Nathan hin thlaihai a mi lo suong kep leiin a ina hin zan tieng bu hang bak kan ta, an kha sua hin zan khat cham bangin zinga zingkar Khangbor panin kan suok nawk ding a nih. An kha sua khuoa kan innghatna bik Nute El Nathan hai sungkuo hi nau nuhmei pariet le nau pasal pakhat an ni a. An nau nuhmeihai hi lekha an thiem theiin an fel em em a. An taimain nu le pahai an sawmdawl ṭha em em a nih. Hi hi an kha sua khuo a ni a, Hmar khuo laia inchik hlak khaw poimaw le khaw hlui pakhat ve a ni a. Rubber plantation hi an ur em em a, an kha sua khuo mihai hin fak zawngna poimaw tak pakhata an nei nghe nghe a nih. Network hi duthusamin a ṭha naw leiin harsatna tam tak khaw mihai a siem pek a, sung le kuo hangin hriet paw zung zung thei a ni naw nih, network ṭhat naw leiin. Naupang hmel ṭha deu deu haiin network um dan ka hril a. Miin kan hriet ngai naw a, kan hriet tak a ni network kan zawng hi. Network tieng panga harsatna an nei leiin hi lai hmun a hin network a ṭha deu a. Kan in network inchuin kan buoi nawk nawk lai tak a nih. Hmu naw na sawt ta. Lawmi network hai hi. Network ei hmu ta kha. Nara sen va. Lai chau hin network a um. Ankhasuo khuo hin phai leilet ṭha tak tak hmu ding a tam a. Ṭhahnem tawk tak duthusam bu le bal fak le dawn dinghai an sik hlak a nih. Hi lai hmun hi Ankhasuo bazar hlui hmun lai a nih a. An khuo lailung taka hin bazar an nei a nih. Ieng mi lo em pek an ta ti a. Khawm toi nu hai. A nau hai hmel ṭhat dan hi la zuk en ro. Papa Nunu channel khan lo subscribe ding. Hmel ṭhat dan ku rap. Papa Nunu official channel kha. An in khawm hi fai a ni aw. Hi lai hi nam thlak a na. Khu lai khu. Tuirung an thawka hung kaina lampui kha. Khu lai el kha khu Tuirung. Hmel ṭha e, hmel ṭha e, hmel ṭha e. An te el na than hai in. Hin in pui a na. Hin choka. Hi va hi an in thar bawl. A ram leilung a ṭha lei hin rubber ti lo kuva bil khawm hi an ur em em a, kuva hi a ṭha thei em em a nih, a ra khawm a lien thei khawp el. Mi te khawm an chei ti man ta, lu lo nal dong. Chei tan, chei tan. Kuva ṭhat ta. Te in ta bang maw reng hin. Ni bui nuon tu te maw. Hausa ta lo, hausa ta lo. Hausa hai ni hi kan ti hai hi maw. Kuva hlak an hau. Hoi, nial ta lo. Kha khan ni lo bak e ta. A hran in si ngai tin tik. Chang ṭha ta naw el thei san chu lo par ta maw. Vawizan kon pan kan hung la. Lo zel. Network um lo hi la in chung a lang sia. Patia in phone ang tu. Hi la ki network zong na. Ai ha. Mok ta ta ne. Nau hai hmel ṭhat thei dan na. Hangbor panin kan suk mek. Awle, zing dar 10 a lo inri ta a. Hangbor ti. Hlim le lawm takin Ankhasuo hin zingkar buhai kan bak zoin Khangbor khuo panin kan hei suk dawk nawk ta. A lawn hrat hai deu chu minute 15, minute 10 ti han an tlung an ti a. Kan lawn hrat rak naw leiin darkar chanve vel kan aw ding a, kan ngai ding Khangbor tlungna ding hin. Awle, khi taka tlang, aw, khi tlang bawk hang inlang khi Phaibawk tlang a ni a. Phaibawk khuo hi 1927 laia lo hluo ṭan a ni a. Khawsattu tak hi Pastor Lalhmudik a pa HB Roselvung a khawsat niin an hril a nih. Hian sawra maw? A tui hi. Hoi. An inkhaw tir a. Khu khun um naw ni kha. Rubber. Rubber bir. Rubber bir. Rubber bir khu chu. Bial ṭhat ṭhat le rubber bir ti la. Rubber bir. Kan pasal ṭhuoi nei sin pa la phi kan ran. Bial ṭhat le phi kan ran. Bite na ni phi kan ran. Bite tlangval pa na ni. Khawlui hai, an khawsuo hai. Tin se. Pan ding hi, a khuol inzin biak khom hi, a khang borel an hi. Nakie tai hung suklang ang khan, an khawsuo hin phai leilet hmu ding a tam a. Sawrkar bu hi ring bek loin mani kutsuok leilet phai an thoka bu an ching suok hai hi fak seng lo an nei a, an intodel em em a nih. Ieng bu am pa a dum hi? Buman, buman dum pa. An khawsuo auto um. An khawsuo auto um sun. Aw, hi lai hmun hi an khawsuo high school a nih a. Education le medical facilities hai khom hmu ding a um a, an khawsuo hin. An Khangbor High School. A chin naw khawp el. An khawsuo hi an khawsuo high school. Medical sub center a nih a hi lai hmun hi. A function ṭha le ṭha naw ruok chu ka hriet chieng naw a. Khangbor pan ding kan ni leiin, inpawlpuina khom hi hai ei hung nei hman naw a. Um naw. Um naw, bazar a um. Lungphun poimaw tak tak hai, damlai lungphun dam an khawsuo hin an lo phun nuol hmu ding a um a. Ṭhen tam tak hi chu lungphun hlui tak tak hmu ding iemani zat a um a nih. Awle, tlung takin Khangbor khuo kan hei lut ta, Saivar an hung khal phei a nih. Sinthaw ni sawr ni awm tak a nih hi sai hi. Ring nekin Khangbor khuo hi a lo inhawi khawp el. Biekin a nia kha kha. An hming hai. Kan pu inzaum takin hi lai hin Khangbor khuo hin mi lo welcome a. Chibai hai inbukin kan tlungna ding tak kan hei pan pei a. Haflong a inthok khan zing dar 5 chanve kan hung suok a. Hung peiin Fulertal meihol kaia inthokin lawnga darkar 5 veng vong chungin an khawsuo kai chen kha lawngin kan hung a, an khawsuo a hin zan khat riekin a zingkar dar 10 khan Khangbor panin kan hei fe a, tuhin kan tum ram Khangbor hlim le lawm takin, dam le hrisel takin kan hei tlung ta a. Lungmawi hawngna hai dam, kan pu lungmawi hawngna program hai dam a remchang dan i zir peiin thei ang angin video hung cover tum kan ta, kan hung suklang pei dinga ngai ei tih. Aw. Aw, ka lak nghal che. Chu pa ding. Awle, Khangbor a hin kan hang inhmu tlang vong ta. Mizoram Aizawl a inthoka kan pu hai khom hung tlain hi lai hin kan hang inhmu khawm vawng ta a. Hlim le lawm takin zinga zingkar Khangbor thlanmuola lungmawi hawngna, kan pu lungmawi hawngna hunsak program poimaw tak hmang kan ta. Lungmawi hawngna ruoihai khawm kan puhan an hang remruot a. Chuonghai chu thei ang angin video cover hai hung suklang tum ei ta. A renga ei hung suklang thei naw khawmin a tlangpui a poimaw zuolhai deu suklangna ei hung nei tum ding a nih. A tawp chen mi lo thlir pek zing dingin ngaina takin kong fiel cheu. Biate ṭawng chu maw, min ve ṭawng ni maw. Ram pawh nei zo lo maw. Mizo ṭawng su vang. Ka pi. Khangbor khuo ṭhalaihai hi a bikin hmun hla tak taka lekha inchuk dam an ni tawl deu vawng a. Delhi, Mumbai, Kolkata le hmun dang dang khawpuia lekha inchuk hi an tam leiin inchukna tieng pang hin hma an sawn em em a nih. Kan hung nawk a. Hi chu thil an sil ding a na. Khangbor khuo mipuihai hin rubber le kuva hi an ching nasa em em a, source of income poimaw taka an innei nghe nghe a nih. Independent Church of India, ICI biekin hi lai hin mawi tak el hmu ding a lo um a, Khangbor khuo khawm a sukmawi hle a nih. Compound khawm a mawiin a hmun hi a ṭha em em el a nih. United Pentecostal Church, UPC NEI biekin hi lai hmun hin an lo bawl mek a. Rubber an sawr hai, hi lai nisa lum a hin tul zawla an lo em hul, an lo em hul sup sup a nih. Hi biekin hei inlang hi Evangelical Free Church of India, EFCI biekin a mawi khawp el. Rubber an siemna. Iengtin am in siem kha kha? E kha khan in sie thlang el ding a nih. Oi, acid kan bur a maw. Acid, acid naw chun an thlang thei naw. Tui hlawm ti kan pawl a. Acid kan bur a. Rubber in kan hin a hnai. Chun machine in her nawk ding maw khan. Oh. Machine in kan her thei. Ka hmu voi khatna. Zinga bawng that ding lungphunna a ni. Khangbor, Ankhasu, Savawmphai ti hai hi Tuiruong vadung kama khuo um an ni leiin vadunga hme ding an nei zing hlak a. Hi hi nga ulawng, nga ulawng hi an hnik khawp el a, la hme naw hai chun hang hme sin ro, insir naw ti niu. Khangbor hin, Khangbor khuo hin nga ulawng hi kg-a 200 a nih. Oya, video ka la. Zai ro nan to ka hoi. Ka pa hoi tan. Chu ka pu lai hmel ṭha tak na. Che dot tu. Chinese ka pu, Chinese. China an thawk a hung. Mai zai ro na. Shanghai an thawkin ti kher. Sang. Kan pu lungmawi hawngna ding le inzawm hin Mizoram Aizawl a inthawk dam, Manipur Zairawn khuo an thawk le Muolhoi Haflong hmun hran hran an thawkin a awm tawk, a mawi tawk kan fe khawm a nih. Labanin inṭhia ei um hnungin Lalpain mi vengtu raw se, tina a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Vunga. Ei hang hril nuom tak chu an lungphun kha ṭha ka ti deu ka ti a. Naw sien la. Beidongna chau ei va fu hmuna hmun ni naw sien la. Lungngaina, beidong tawpkhawkna, manganna. Hi lungphun program-a hungtuhai popo ditsakna chibai ka buk cheu a. Ka kut an bawr lei lo leiin ka phar thei naw ni ti kha ka hang hril sa bawk ni raw se. Le, vawituk ni hin, hieng lai hmuna, hmun tin le ram tina inthawkin, ei hang tlan khawm a. Vawituk ni hin, Pi Rami le a sungkuohaiin an hmangai em em, an pa, an pasal, an hriet zingna dinga lungmawi an phun hi Pathien in Bethel hmun a ni theina dingin ei tirko Abraham Zote hin mi po poa hming chungnung tak Nazareth Isu Krista hmingin ka hawng a nih. Lalpan ropuina chang raw se. A thu lo ti mei ti. Kan pa kan ngai em em, Upa H.P. Rangkapṭhin. Kan la hlak hla em em lai zingin a rawng a bawl hlak Lalpa kuoma a mi lo chawlsan ta. Hi hnuoia hin ṭapin inhre inla khawm van khawpui inhawia ei intuok khawm nawk ding a nih. Phuntu a nuhmei Lalrammawi le a nauhai. Phun ni, ni 21 thla 1, kum 2026. Kum 1925-in a pieng a, kum 2007 khan khawvel a lo maksan a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Ei hun chu ei che kuta. Thlang aiawin a reng a. Muivanram ei ti hi i ngam a na. It po po ni theina hi a ni am. Nei tam chu natna dingin khawl ang. Van hnuoia dangchar a re si naw. Lalpa chenna chu ieng khawm ni si. Hlimna lawmna le remna an leng ve. Khawzemin an hlimna an khi naw. Pil inkhawm hnuoi van ram an chang hlak. Kei chu hi ni hnuoi van ram ka ti chu, Kristien sungkuo nun hlim an lawmna Lalpa dana inhla chu. Van in tin lawmna nun nge ni, a laia Isu a cheng leiin. Lalpa ṭitu Kristien sungkuo ṭha chu Zion ṭha nana hlat ngai hrim hrim naw. Sungkuo nu grep hrui ra nuom tak ang. Nauhai khawm olive tui ang an nih. Kei chu hi a ni, hnuoi van ram ka ti chu, Kristien sungkuo nun hlim an lawmna Lalpa dana inhla chu. Van in tin lawmna nun nge ni, a laia Isu a cheng leiin. Vawituka kan pa thlan hawngna hungtuhai popo, sak le thlang, sim le hmar a inthoka hungtuhai, in rengin Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu. Amen. Vawituk hin kan ta dingin lawmna ding tam tak a lo um a. Mihriem ṭawng le vantirko ṭawng khawma hril seng lo ding deu thaw hi ka pain ka hriet a. Ana chu vawitukin tawite hang hril lang ka nuom a. Vawisun hin hi lai hmuna hin Phaibawk tlanga inthokin ka pa hi a lo hung thla. Khangbora hin in hmunhai bengbelin a lo khawsa. Chuongchun harsatna le buoina tam tak el a tuok a. Chuonghai popo chu fe thlengin lungmuong le thlamuong takin hi lai Khangbor khuoa hin a um a nih ti hai ka hriet hlak a. Kei chu a naupa ka ni lai zingin ram danga ka lo um hlak a. Sietni a tuok ni khawm hin ka pa ruong hi inthla thei lo ka um a. Na ka ti em em a. Khangbor hi kan ta dingin, kan sungkuo ta ding hin a hlu hlein ka hriet a. Ropui ka ti a. A sunga umtuhai, khawtlang roreltu le ka pa puhai, lalhai, kan chunga, ka pa chunga in thlazarna leia an intu le tehai vawisun ni chena thlamuong tak le innghatna ropui taka kan nei theina cheu hi, hmangaina le lunginsietna ropui tak in nei zie le, pu in thlin zie le, in lungrilhai kan chunga in kei phar zie, khawtlang ta dinga hmangaina le in inpeknahai an lang a nih ti hi ka hriet a, lawmthu ka hang hril ni sien la. Hi vawisun ni hin kan pa hi a nauhaiin kan tuom mawi zo naw em em a, a tu le tehaiin kan chawi mawi zo naw ti khawm kan hriet a. Nisienlakhawm vawisun nia khawtlang mipui, u le nau, ka pa mualphona, kan insung mualphona mi hlekhu ding le mi tuom mawi dinga, mi sukpar vul dinga, vawituka hi lai thlan hmuna Lal Isu hung nawkna nghaktuhai mi nghakpui dinga, mi tuorpui ding le mi sunpui dinga hungtuhai po po chunga lawmthu ka hang hril a. Chu khel tienga chun a hmingin hi kan pa hmingin fak le dawn siem inla kan ta ruoi chite. Chutaka chun inhnik naw hle sien la khawm, a chin a lienin, harsatna tuok lova, natna nei, bengvawt nei lohai ta ding chun in rengin lunginsiet tak le hmangai taka mi kilpui dingin kan fiel cheu a. A hun chu dar 2 a chanve vela inthawka ṭan ning a ta. Chu khela chun kan puhai, ka pa puhai, ama tiemin, kan thei ang tawkin Hmar Thangsuo Puon, Thangsuo Puon ti hi pasalṭhahai le sahrang hmaa tlanse ngai lo le, ramsa chi tinreng le do le ral hmaa zam lova hnena lo tuor suoktuhai chu tienlai ei pi le puhai khan Thangsuo Puon an inkhum hlak a. Chuong ang bawkin keini khawmin kan pa chunga, in tuhai chunga, a nauhai chunga, thlamuongna le hadamna in mi pek hlak leiin kan chunga hin, ka pa chunga hin thang insuo ni ti inentirna dingin kan puhai kha, Sawva in tieng kan nu Rami in tieng sawn thingpui dawn tlang malamin kan puhai kha Thangsuo Puon inbantir cheu kan nuom a ti kha ka hei hril sa ni sien la. Chu khela chun tuta ei hang ṭin dar zawng hin lampui lai sawn nunghakhaiin thingpui an mi buotsai pek a, inhnik naw sien la khawm inhnik taka mi dawnpui dingin, fielna kan hang nei bawk cheu ni sien la. A tawp taka dinga chun hieng mic le, iemani sound box hai le khawtlang nu le pahai le ṭhuoitu laibung a chin taka inthawka lien tak chenin hi hi ruoi chite ka pa hminga kan buotsaina thua khawtlangin in mi buoipuina le rovin mi rel peknahai chunga, lawmthu ka hei hril hmasa bawk sien la. Ei hun chu chair kuta hang hlan nawk ka ti. Party sina program an ta tun. Tun thlalakna program. Lungthang khu mong thei. Thlalakna khawm ding a nih, thlalak ve um chu te maw. A dam maw. Unauhai, nauhai kha. An bat khan lo insiem rem unla, thlalak ei tiu aw. Thla ding aw. A bat in ei dek pei ding a nih. Le, ei lak ding a na, lakpui nuom tu tu hai ta dingin ei lakpui thei pei ding a na, amiruokchu a dawt a dawtin ei thaw ding a nih aw. A nauhai kha lo insiem rem unla. A hungtu hai po po kha. Aw, Pi Rami kha a ṭhang sa pei ding aw. La kha den chung la pi. An le me hai ho kha. Hi lungmawi hawngna le inzawm hin bawng, vawk le kel thatin ruoihai kil tlang a nih a. Chuonghai chu mipui ruoi kil lai dam theng an hung suklang ding a nih. Khangbawr fatuhai. Hola min veng. Bazar-a khangbawr kan pe. An ral an ring ta lo. Khangbawr bazar hmeruo tam tak hmu ding a um zing hlak a nih, Khangbawr a hin. Khangbawr an khasu ti hai hi ṭawng an thiem a, sap ṭawng, vai ṭawng hai khawm thiem tak tak an ṭhalai hai hi tam tak an um a nih. Ka te nau hai. Hmel ṭha ni a. Ha? An pan ta la ta bit ta pan ta. A khuo mi hai hi thlaisung an thiem em em a. Sizo hmepawk, Hmar sizo hmepawk indik tak lem chu an sung thiem bik a nih. Tuolzawla hieng angin thlai an hang sung a, an hawi dup dup khawp el a nih. Khangbawr fatu hmesung thiem hai, an hmesung dan hai hi zuk la ve lei tih. Vawksa le bawngsa an hang sung kawp thuoi a, sizo hmepawkin an hnik char char khawp el a nih. A fahai an sir an um naw hrim hrim. Beng puk puk ro, YouTube a ni na. Ha, beng ro le. A, beng le ni. Ka nau ke so. A het tu. Awle, kan pu lungmawi hawngna hun ser phuisui takin program hai hmang zo a ni hnungin, tieng ang hin hriet zingna, kan pu hriet zingna ruoi hai, kan pu hai vekin an buotsai chu kil tlangin hlim le lawm takin tuol zawla hin kan hang pil tlang mup mup a. Fatu hai khawm an thiemin thlaisuong an thiem em em a. Hmun ram hla tak tak, Zairawn, Mizoram, Aizawl a inthawk dam, Haflong a inthawk le hmun hran hrana inthawka sung le kuo unau laina hai fe khawmin, khawsung mipui ṭhangsain hieng angin hlim le lawm takin kan pu hriet zingna ruoi hai kan kil tlang a nih. Beng ro, bu beng el kha to u. Sa beng ta ro. Oh, beng le nu. Oh, le nu. Thaw, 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 beng ta ro. Thaw. Thaw, beng ro le. Hi va hi Mawinu Tirko Abraham a nuhmei. Hmel ṭha a, hmel ṭha an ro hi. Kelsa kher a fak ti ro. Kelsa fak. Khangbor Khawlal. Lawm um e ka zuk hmu cheu ka chu. An sang a pathumna. A naupang tak. Lal, ama lal a chel zing maw tu hin. In la hmel ṭha thei ta lo. Awle, kan pu hai an thawka inchik tlak pakhat chu kan pu dit tak fam ta Upa HB Hrangkapṭhieng sung le kuo an ni family hrim hrim hi hla mi, hla ngaina mi an lo ni leiin, chu chu an tu le te hai khawmin hung sam peiin, hla sak thiem tak tak a tu le te hai khawm hi an hung sam tung pei a. Hieng ang hin tu dang ngai loin mani intodelin hla tieng panga khawm hin hla sak thiem tak tak a tu le te hai an la hung um pei a nih.